bwo kumenyesha amakuru bwifashe mu gihugu cyacu cy'u Burundi, tuvuga ko ari ibintu biteye isoni rwose. Ubwa mbere na mbere, abamenyesha amakuru barenga 100 baratotejwe, baratabaromoka, barahunga igihugu cabo, n'ubu bakaba bakiri mu buhungiro. Ivyo bikaba vyarabaye habanjwe guturirwa amaradiyo yigenga. Urumva rero ko bigoye. Abamenyeshamakuru nabo bari mu gihugu nabo nyene ntiborohewe, bakora mu ngorane nyinshi, bakora ku gitsure ca leta, bakora ku iterabwoba bw'ipolisi, ku nzego z'umutekano hamwe n'urwaruka rw'umugambwe CNDD-FDD Imbonerakure. Igituma leta y'u Burundi itemera yuko mu Burundi haba ubwigenge bwo kumesha amakuru ni kubera ariho ivyaha vyinshi bikorwa muri kiriya gihugu mu Burundi. Hanyuma rero bagashaka yuko ivyo vyose vyokorwa mu gacerere, abantu ntibabimenye. Nico gituma badashobora kwemera yuko abamenyesha amakuru bigenga bakora mu bwigenge, bakora bisanzure, kugira ngo batange amakuru nyayo ku vyerekeye ivyo vyaha vyose bikorwa na leta. Icokorwa rero ni igiki? Nuko leta y'u Burundi yokwemera ikubahiriza amategeko asanzwe ari mu bwirizwa shingiro ry'u Burundi. Ikindi naco nuko leta y'u Burundi yo kubahiriza amategeko mpuzamakungu aharanira agateka kazina muntu, na cane cane ubwinge bwo kumenyesha amakuru. Ayo mategeko nayo mpuzamakungu akaba yarashizweko igikumu na leta y'u Burundi. Ibikorwa bikorwa n'abamenyeshamakuru bari mu buhungiro ni ibikorwa vyiza cane, kuko baritanga, bakarondera inkuru mu buryo butoroshe, kuko murazi yuko leta y'u Burundi, abakora muri iyo leta barabuza abantu bari muri iyo leta kugira ngo batange amakuru. Mugabo bo baragerageza, amakuru bakayarondera. Ubu hariho n'abantu bamwe nk'abanyagihugu bobo biko biraza ubu baremera gushikiriza amakuru muri ibyo binyamakuru, kubera bazi neza ko ivyo binyamakuru bitanga inkuru zitomoye, inkuru zitohojwe neza. Nabasaba rero yuko bobandanya n'uyo mutima wo gukora bitanga, kugira ngo turabe yuko igihugu cacu c'u Burundi cosubiza umutamana, igihugu cacu co mu Burundi cosubira mu nzira ya demokrasi, cosubira mu nzira yo kubahiriza agateka kazina muntu.